Hlynur Atli, velkomin. Eru 53 stig, svona heilt yfir, bara sáttur? Sjálfsi, fyrstu 3 stigin og menn voru bara að spila loksins með hjartanu og glimrandi bolti hjá okkur svona mest megnið á leiknum og þú veist, ég get ekki annað að rána þér 5 mörg, sigur, 3 stig. Og svo kannski tölum aðeins fyrir áleikinn, 5 mörg, en það má kannski segja að þið bara unnið miðjun og þar með nánast náðu bara kaffara leik. Já, kallið mættu miðjun, bara þannig, og þarna, já, við náðum bara að spila vel og vorum bara léttleikandi, menn vildu fá boltan og vorum með sjálfstraust til þess að gera hlutina, það það sem ég kannski skorti, ég veit það ekki, en eitthvað var það í dag og þarna, og menn voru bara að tengja. Og aðeins tala þú, þið og Sjón, þið svona virtust ná vel saman, hvernig svona spila með hann minn á miðinni? Þekki mann lítið að náttúrulega betra ef maður þekkja meira en við náum að tengja okkur leið í dag, það uppskáðum sigur leið og við spilum saman á miðinni, þannig að þetta er bara, mér finnst bara geggja, sko. Náttúrulega þessi alltaf skipt bara mest múlið, það var bara ná í þessi 3 stig og skila mig. Já, og hafa gaman að þessu. Ég brosti inn á vellinu. Það ekki geti. Við brostum. Þannig að það er að skiptir höfumáli að geta brosi á vellinu. Og leiðum að brosi það var eitthvað gott að gerast. Ég Hlynur. Takk gerlega fyrir og til hamingju. Takk. Herru, Kristinn, velkominn. Takk. Herru, 50 síður. Já, hlýtur alltaf að vera bara mjög sáttur. Já, klálega. Við tölum að fyrir leika. Þetta var komið gott af töpum og almennum aumingaskap. Þannig að þetta var bara virkilega sætt. Það bara svona í byrjun leiks, þið virtist vera vel stemdir, svona hvað finnst þér að hafa verið svona aðal ástæðan fyrir að hafa komið svo vel stemdir inn í leikinn? Já, við bara eins og við vorum mjög gíraðir fyrir leik, við bara vissum að við vorum komnir í erfiða stöðu, við bara vissum að við þurftum að grafa okkur einhvern veginn upp og það var bara döð að fara að gera það hérna á heimavalli. Og þú náttúrulega skorið fyrsta úrvalsdeildarmark. Svona, í þessu öllu, hvað varstu að hugsa þegar fjast boltana hana við Martin? Ég var enda dauð smeykrum ég væri rangstæður, hana, en ég náði einhvern veginn boltanum og setja hann á hægri, það verið að vera að koma fram. Já, er svona, síðan náttúrulega í seinnáleiki, það lítur að verið alltaf erfitt að koma inn í seinnáleiki vitandi að því svona væri með hálfpartinn unninleik. Já, bæði og þetta er kunst komið inn í svona seinnáleik þar sem við erum búin að vera að svona bara labbi yfir á þarna fyrirháleik. Þannig að það pínu kunst og við leistu það en við hefum kannski getað gert það betur. En eins og segi, þetta blessaðist. Og þetta er alltaf bara gott fyrir kannski framhaldi að ná loksins sigri? Algjörlega, þetta var bara lífsnauðslegt og núna hefur við byggaleik og svo förum við beint í IBF að minnir hérna heima. Það er bara sama saga. Takk hérlega fyrir og til hæmingi. Takk fyrir.